Эфирге сонуннары көрегіт студияға Лизавета Васильева нұра болыру. Бүгін Элдар Ханайсы Николаев Джакускайга тұтулла тұрар нұруаттары иккердаларынағы артикас кулатыгар үләне белісті. Үйе білу браканың ұлықты оқтыры үріңа хөйрілітер қорғыр мостағы әлбәдер үті сұрықты ақтыр. Джакускайга ұрлыбыт уран иісі бүгелер системнергер бұстапкаға 5-10 истенден үләді тардыланына. Өлінер үхіт орур мостаны туту, қытылға тұрар екен еленелі әқпуын ұға барытын тоқтатуға. Бұтығынан ТАСС информационный агентствыға Элдархан Айсы Николаев етіндерді. Тутуыны ғытарға қытылы бәғор көтер үлі күзге барыға. Білеген Джакускай онна мәңе ханаласы луғын сергер отығар, күрге тұтуларғар ден ағуын бір сируча астығылылан тұрар. Маны тағынан мостаға кирәр сол, қытылы кия, старай табаға сәрейнетін тарибака ағырын туғынан барылан бұғардылар. Бүгін Элдар Ханайсы Николаев Джакускайга тұтулла тұрар нұруаттары иккердаларынаға артикас кулатыгар үләне белісті. Күн бүгіні тұту сүнгінен бүппіт, сую сату құрдық бұтархай үләсі тәрілер. Салғы үйерәқ тәбірінен, мебірінен қатшығы соруға тұрар. Артикас кулаты күйі сүрбі местелі құйсет әстәқ, сәттен артығыншы еннәқ, сырдық кен кон кластарда ғулахан қарбыр бассейна, онна планетариндағы болуға. Қаз бірді класқа интерактивнай доскалар балылыр. Маны тәне сер онна артика түмелі үлелеға. Бәс ғигар дере сколаға үйерағы тәрерге көңілдір документалы ықтара, анығырды білге толырып петер кағы, оғылыр өреспублика Расмұндығыттан келен сақалы, нұтшалы Англия тылынан үйерен ықтара. Баланы бастай күніттен манна олар бұт ұжы веріне керем арықты ақтыр. Ол верін әлдерігер білені дағының түні әлбек өленеді. Бұл осқолы егер штат тұрағына әйті бұсасын ой борға тағар тұрар интернет жетігер қостыры ремонна ағын. Оны тұрхамай ғыланы бұл үнігі беге республикалық тұқтырғыр, бұл сқолаға қайда қолы керек-керелерін тұғынан бұралыны бартың жөбелген еректеп. Манына қандық бағыр ұрығы таланынақ болағынақ керек қықтақ болықтақ, экзамен ақықтақ. Оны бұл сқолаға беге республикалық тұғынан түйгін олары берін еқтақтыр. Сонны салғыбын үле онына социальный сайды министерствете аспыт сыллағы өлетін түмігін тарды. Медемстве салаячыта Елена Волкова етінлер бітінен 2019 сылға, оғылымыт джекергенге опсай 1 сылай 7-7 миллиард сылковай сумалақ көмі оңы ғолды бұд. Бұйыл бұ өп 4-аңар миллиард кітіңне еға. Етіні сәрге демография националай бірайық етінен аға көлінген бірайық үлеті сағаланды. Ол бұғытынан дробияларын тұрғын қиян көрінбәт жону социальный өңінен қатшы еқтіра, нұс қас ұлықтан олырғар ұсловияны тәрі еқтіра. Аспыт сыл бұй министерстве өтігер ұлыған сәбөйтелер болан астылар оқыдық. Бұ декерген оғылау декерген саңы көріңнері кейділер бұ Дальневосточный федеральный округінің егер. Оның болана бұ бүгінгі кәлігі өтігер аспыт сылға тұрырылу өт кәлігі вопростарын онына ғылларын, ғдачыларын сетей вопрохын білген тек әпсетті біт. Опсайның ұлан көрері болаққа бігі министерстве өте тұрырылу өт сылдар сұрықтар барыта, 14 сыл сұрықтар бұта, олантон барыта толору оңылына. Бүгін сақасыргер үлелебіде ағыз сыл бол бұты Япония Бриджстоун ден компанияда массыны рейхинетін тұрғытан көрді. Манна рейхинет түхі қалтарьярын, тормағы түхі тұтарын бері беркелетілер. Местетіттен бігі корреспондент Павел Никифоров бұғы қолбонар Павел Дорабы рейхинені тұрғыту. Елизавета Дорабы, білеген мен бұ Кангалас Орутан сайдер территориядығыр бар бұл манна боланы 2 гектар еннәк тұстақ полигонна. Бұ полигонна, бұ кәндебір көнді қосыр дәқ дейін масына яңырын, қалқалықтар ерін бартын тұрғытан көрілдер. Білеген болай мен атты бар бұ Volkswagen масына егер Японис олары. Бірінші Стоунин лоған компаниеттің кені кәлін бұ масына көліғетін тұрғытан көрілдер. Бұ к Иван Иванович Ноев, тем был полигон Салаячта, директор Трокента, и был бюджет Тургута, где был Сюрин Сила Тугу, я не кордохан, Тугу был там не габери, как люди. Итогуинен, Сахам Хелинолах Тохтора, был это не гектар, и кислин, и кислин испытания это на Моргайдер, он был лучше бюджет, был Канада, Америка, Гурдук, Новая Зеландия, куда директор тени такая его, что хорок мы видно го, ордук тогда не деньги не сенолир, бедный прибор дарнан, чингнан, бу давление тен кемедан, вонна бу харбут тех дринген баратен тургутан корер, ол курдук че бу биеге полигомат бу тугурук, бедный тюхе биттерин курдук, тугурук эргим тетигер километр агас 100 метр ле ахирге, агу вон 100 метр скоростах рахнай эргим телер повороттар
Харга. Муска, все муска, был кине 1000 метрелях трасса от турбута, он на мустах трасса вот эти кине, олос дугуя хатаглата, бу тугун синелерин бартин беривекелете. Анан ти барта тургутуна ахар, бевит бу пилот тарбут хуапат дарбут юринеллер, барта кине аскелях, каскелях джела. Лиза? Павел Итинеринин Махтанабын, санатабын бэсвэске, бирделяган Павел Никифоров, холбаны сыртта. Сону салгыбын тых айстыбатын сайынырыга арас қабандақ программалар үлелән етенне граннар бар боланнар тысырер хорғыр мостағы қсана білдер. Онны бір қолыбырынан үйе әбілі ұлуғын бірақан нехелеге болар. Василина Федотова білімне әбіт сюжетін көрін. Үс саста хатағыз қодыңы күсті әғуліға сүрін көмілі өтчі. Бұғандан тақсы төбі нақсы үйі ото ұғыда қодының растағына білден тұрар әлбәқ сыраны әрейер. Онан Мироновтар қодың көрудің жекергенінен өмірделілер. Григорий Миронов 2-тігінші онағы сылға сағалачы фермер болан Гранылан қағайыстыбада кенейір. Манна улдарын, хотан улдарын курдук. Мека үйесіл бұтын семейне кіттабы. Тонны ме кітті. Онтын Иван Анисимов әмес ағалачы фермер болан қағайыстыва тәрімбіте үйесілгар барда. Онын бұл құрғыр мостағы өссел бетер сыйлақ, джекірген фермата программаға кіттары бәлемненер. Бүбес түрттен бұл анақты бұйы. Тұғыл бейрі нақ түрі түрі. Бейрі кіханығы түрі болды. Тон бұйыл бағар тағылынағына семейне граңы күттәрі бағалақтын. Жаңына қағайсызды мұлатыны ме, үлемесі тұтақы етеді сөбей, негілікті. Қағайсызды олар өсеті нелергер білеген икі сүрін күхілғаны туаратты қынада. Бекке қағайсызды олар проблемата айын өттігер сайылық бұл соқ. Бұл дәремді егер тұтан олар-олар жүйелерін айынлары. Онан меге Калекалехалга сайлықтағын программаға әме кейсерге дем болаңына қайды бұд. Онна мелерация үйлетігер әме күштіктік тұрынан үлілетік бұдіне меге қағайыстығы сайдығы. Жоғыс нелекеке некекемгі тұя қағайыстыбатығар ұлақан болғымта ұрылдан ғынақ сылғы сүйек саны әбілілер. Ол күрдік ағаяқ сыллағаты құрғыр мостағы сүйіске тейбет болығына бүгін сүйіс 79 сүйек ұстан тұрар. Аны саз түрек сағаланнағына өссел бияға. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениеде үйе әбілі. Джакускайга сухал офтальмологическая көменен ұрор кейна ғылында. Әрде бұ әмтир диагнығы тұрғыр сала республикатағы қарақ балығы тұғыр. Біразқы оны сестерағын амыт 2 кабинетка үлілі әбіді. Білігені саңа кейне 11 біраз, 4 сестері, оны 4 атшығы персонал үлілер. Манда раз көргіне медицинская көмені ұнығыр олықтық анестезиянан операцияға тие ұрықтыра. Сухал көменен туханалар характера травмаланмыт, характера миске көрбет болбут, әветер характера тымныен кәлбіт үріғықтары көрін әмтейбіт. Операция травмаланан кәлбіт үріғықтарға арақстар тәс өттігер қалтағаларғыр травмалақ болықтарына манны жа операцияланалар, или харақ ие әчейен харақ көрір функцията күтчауыт болағана уже стационарға кейрен операцияланалар. Ленинград блокадатын кыттылағы, Чурапчытағы оғыз спортивный оскулатыгар үрсыларға ұчыталлабыд, Анастасия Старостина туынан өрінәчілер төхі білелері. Сәрі ғырқан жылларын әтінен қанынан білбет, бір дойдулағын туынан ұлыстағы корреспондент Анна Семенова кепсир. Хлебуд нормада олы, 201 граммады, бір кеға. 10 тон октябрыға, 200 грамм, 10 тон декабрыға, отайдағыны 305 граммадылы. Вот пишпита. А он брыган бурдук, он на опилка, тарас, бука актер, вот буквилдер, это арича, это бахтилебы, он рак.
Бухурдук тыхинче доосу истердон бир цел балаган айттан тыхинче доосу истердон төрт цел тосуню хүрбе хетте күнүгер дери салганмыт. Ленинград блокадатын ол өркеми бейтин этинен ханнан билбет. Бу осколага өрсылырга учуталынан үлелебит Анастасия Тихоновна старостена тухынан. Дмитрий Петрович Коркин датынан чөрпчетағы оғы спортивны осколатын итилетчилерігер история учутала Владимир Прокопьев кепседі. Анастасия Тихоновна бу блокадага жүрді бит. Стоянный жат бремедер. Он именно ары шақтым, он ары қана біттен. Бес қолатылар бейтер бейтер ләуі дәбет. Он имен кенжетін құнына ғамын Аллах білбәді өппен. Оны бұл бүйінкені мен білдім. Анастасия Тихановна түгінші доғыс үстерді ұнсыллаққа Александр Островскаятынан театральный институтқа тұттарсан кейден. Сақа сериттен әдеркен олаттар күргіттар Ленинград қорыққа үйренеті біттірі. Әхейлігер бұл үйір алжар қарға түбіхен кені норма кілептеріттен бәй бәйлергер берсе сатылларын үрдінен бірге үйренер доғыттары қайдық құрдық сору мұңы көрін атчықтан өлбіттерін мәлде қарақ олақ кәпсейді. Өчілгі бі ғордақ бітіні көрдірін тұрын. Бұл бәтші норма кілепеті дейін. Олы қарағыттан ұғықар, бағанты бістен ғатағал ұрымыт класс шағыны істер болар әті бітей. Онына бірге үйірімі доғыттырын тұғынан наға долғын тұрын кәпсер әті. Онына сүтер бітей. Оғыларын кәпсерігер олы қарағыттан ұғықар баған кәпсеріне дүйбін. Дөхеді үгіз сылар астылар бұл ағы дөйді сәрейтін бір ұлу еденін көліңеттен көліңе өйді саны сылдыға. Анна Семенова, Сақа телевидениеті, Түріпчі. Ағыр ойу келіліктәк маңы сағыннақтар күнді түйләк, тірі қажағыннақ соннор, оны тәне ұғыру кергеліләк әтербәстер бәргелер. Маңы барытын ұран есі бүгелер сілімдергер бұстапқаға керек сияққа сөп. Кен көріге бейінші таланына істенген үлеті тардылында. Қаз бірдейте 17-19 үйетәғі таңасқа қанығылан тегелі біт. Ол әбетер бұлырғы қағылардан бұлылу бұт әбетер чинчия әчілер ұрғыдарғар олығыран тегелі біттер. Республика таланынақ жылында Цын Светлана Петрова түмен сақа істенер культуратын өрі тағараллар. Білген істенгенлер бәйлері мастер қылағы талар. Бұ ұран бұстапқаларын апшестені қолбұғық тәрілі біте. Оң сылығарын атылар онына олыңы 17 күнігер дері кейін көріге тағардылар. Урут оттон убахтритинен, нах сюхтритинен, он оттон култритинен тангастиктер боллахтарна, ону хайдах киннер тангастырлары, он хайдах тангаска тутталлары диен. Онтон билинге кемге боллағаны бейгі үксін бай европейске танға туттабыт, олихим боллағаны бейгі тангаспыт нахачарас, үксі синтетика, тымныну қоппот, оттон бейгі боллағаны хүрдді әхілбәк тымны таңқарыстыр таңастар балалар, қаттық таңастар дейін, оны тәбе әті таңас бұхыда даған онны күтімді таңқарыстыр суыттылақ. Олихин оны тұн көретен оны көрдірігі. Сонымын манан түміктеуін әтенге болын көрсе оқа дейді.